Y den otro informe, tin hopi tayer y seminarionan ta tuma lugar pa yuda guia lidernan den nos comunidad. Mayoria ta basa riba punto di bista popular, mientras tin otro ta basa riba fundeshi solido academico. Sin embargo, mayoria di tayernan aki cu ta cu oradornan internacional y basa riba estudionan desaroya den exterior. Aunke cu tur esfuersonan aki ta di aprecia, ta keda preguntanan fundamental. Kico liderazgo na Aruba ta significa y ki tipo di lider tin aki na Aruba? Te cu awor e tema aki no conoce un investigacion debido y a mira necesidad pa un encuesta nacional. E prome estudio di magnitud aki riba liderazgo di nos isla den comercio ta bay tuma lugar e luna aki. Conoce tipo di lidernan cu tin den nos comunidad. Hopi biaha nos como isla chikito ta mira afor den exterior pa conseho y hopi biaha ta pa falta di informacion localmente. Awor Aruba ta den porta di un encuesta nacional tocante liderazgo den comercio, un proyecto encabesa pa tres pilar. Uno ta e Fundacion CILS, cu ta e Caribbean Institute for Leadership Studies, cu ta basa aki na Aruba. Y ta consisti di tanto hende academico como hende di industria. Dus ta un colaboracion. E di dos pilar ta Universidad di South Carolina, cu tin nan expertonan den lidernan, den liderazgo, den leadership. Y tambe nan tin professorsnan cu ta yuda nos ora cu parti di interpretacion di data. Y e di tres pilar ta e organisacion di Amistad, cu ta e Aruba Management Institute for Sustainable Tourism and Development. Anto, nos tin tres pilar hopi grandi tras di e proyecto aki. E encuesta ta enfoca riba un grupo specifico den nos comunidad. E encuesta aki ta e prome di un serie cu nos kier haci. Manera cu CILS ta stand for, ta e Caribbean Institute for Leadership Studies. Anto, no solamente Aruba, pero den Caribe. Anto, esaki tambe ta e prome encuesta di un serie cu eventualmente nos ta bay hiba den exterior, pero nos ta bay mantene den parti di Caribe. E, mirando cu esaki ta e prome, nos ta bay limita na e companianan, e empresanan priva di Aruba. E encuesta tambe ta riba SurveyMonkey, anto tambe ta online, nos ta purbando di haci mas sostenibel posibel, anto nos ta purbando elimina e papelnan. E tambe ta riba e website di CILS y den tres idioma, anto den Papiamento, den Ingles y na Spaño. Y esey tambe ta pa mas facil pa tur hende, anto cu ta parti di nan propio compania of na parti di un gerente di un compania pa participa cu e encuesta aki. E informacion cu ta spera di genera for di e encuesta sigur lo tin multiple beneficio pa nos comunidad. E informacion ta importante pa nos por yuda nos mes talentonan local crece. E ta yuda nos crea programanan, lesnan, hopi specifico na loke Aruba tin mester di dje. Y esey ta nos meta hopi grandi. Anto, pa nos por interpreta e data aki, e informacion, comprende loke ta importante na Aruba, den terminonan di liderazgo. Y awor nos por crea trainingnan pa companianan cu ta hopi specifico na nan. Y no cu nos ta keda mantene hopi general, basa riba puntonan di exterior. No, nos ta mantene cerca di nos. Nunca prome tabata tin un investigacion asina profundo riba e topico aki y, como organisacion, nan tin un inkietud pa mira e resultado. Pero asina mes ta mira un cierto patron di liderazgo na Aruba. Loke si nos por wak en general, mirando e isla chikito cu nos ta, cu hopi di nos companianan, nos empresanan, ta chikito of mediano den size. Y esey tambe ta trece cune, cu e companianan aki ta wordo guia door di e famia. Osea, tata ta na cabes e yiunan ta yuda. Den e contexto ey, por ripara cu e tipo di lider cu nan tin ta uno mas paternal. Dus e ta stricto, e ta personal, na structura ta hopi vertical, pero den mesun rosea hopi husto. Practicamente manera un tata. Di otro banda, bo ta wak companianan grandi, cu ta multinacional. Cu mayoria di biaha ta bini eigenlijk di un tata internacional. Y nan ta tuma over, nan ta importa tambe e tipo di liderazgo internacional. Anto, esey ta mas o menos loke nos por wak en general. Ora nos ta papia over di compania. Si esey ta uno cu ta bay refleha, ta algo cu nos ta hopi curioso pa wak. Encuesta di Caribbean Institute for Leadership Studies ta inicia dia 11 di mei te 29 di mei y pa mas informacion por bishita e pagina web www.cilsleadingleadership.com. Pero nos tambe ta conta mas di contenido di e encuesta aki den un proximo edicion di Noticia Awe Nochi.